Polísia Investigasaun bolu Padre Joaquim Sarmento Jezuíta hodi presta deklarasaun tanba pinta bandeira RDTL ho símbolu Jezuíta nian. Iha sesta semana ne'e, polísia halo identifikasaun ba Padre Joaquim Sarmento SJ, tanba pinta símbolu Jezuíta nian iha bandeira nasionál. Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi portavós, ohin hakarak informa ba maluk sira katak bazeia ba informasaun ne'ebé mak virál iha média sosiál kona-ba sidadaun Timor balu dezeña fali logo seluk ka emblema seluk iha bandeira nasionál Timor-Leste nian, nune'e Komandu PNTL bolu ona sidadaun refere hodi presta ninia deklarasaun, tanba saida mak nia halo, nia halo motivu saida, ne'ebé presta ona deklarasaun, i deklarasaun sira-ne'e, tanba iha elementu de krime balu akontese ne'ebá, entaun investigasaun kriminál sei aprezenta ba Ministériu Públiku ohin. Prontu, hakarak ka lakohi, emblema sira ne'ebé mak tau iha bandeira nasionál, kór, nia postura, ne'e regula ona Konstituisaun. Se ita atu halo mudansa ba emblema, i ba kór iha bandeira nian, tenke iha mudansa ba Konstituisaun. Tanba ne'e mak ita bolu. Ita bolu hodi klarifika tanba saida mak buat ne'e akontese. Tanba ne'e regula ho Konstituisaun. Nia kór, nia emblema, nia saida de'it mak kompozisaun iha ne'ebá ne'e temi ona Konstituisaun. Entaun, kualkér sidadaun ida labele inventa buat ne'ebé fora husi Konstituisaun nia hakerek. Hafoin presta deklarasaun, Joaquim Sarmento SJ rekoñese katak pinta duni símbolu Jezuíta nian iha bandeira nasionál, maibé la iha intensaun atu desvaloriza símbolu nasionál. Padre mós husu deskulpa ba erru ne'ebé nia halo ona. Ha'u Padre Joaquim Sarmento, ohin ho inisiativa rasik, mai presta deklarasaun iha Polísia Investigasaun PNTL nian ne'e, ha'u rekoñese halo tiha ona lapsu ida, erru ida, sala ida, no ha'u husu deskulpa ba povu Timor, ba eróis no mártires, ba ema sé de'it ne'ebé sente ofendidu ho ha'u-nia erru ida-ne'e, ha'u husu deskulpa ho laran tomak. Ha'u la iha intensaun, la iha mínima intensaun ida atu dezonra ka atu falta respeitu ba bandeira nasionál. Ha'u halo, ha'u konsidera ha'u-nia an ema ida ne'ebé sempre respeita loos, fó onra loos ba bandeira nasionál RDTL nian. Ha'u haruka ema imprime sablon logo ida, logo Jezuíta nian iha Timor, ba bandeira nasionál, atu fó nu'udar lembransa ka rekordasaun ba kolega padre misionáriu portugés ida ne'ebé horisehik fila fali ba Portugal. Antes ne'e, liuhusi pájina Facebook, Padre Joaquim Sarmento SJ husu ona deskulpa ba aktu ida-ne'e. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.